tuni nikho program hi kana ngah lou, jan a pat a kana ngah lou ahi. Hijongle ginchat toh kibang pon na. Ajeh chu People's Movement atiu pau hi, a people's hon, a public in atahsan lou ham na kahe pon. Kei jong chu public hi ja kahung jao ahin. Ima jong kahi pon, MNF jong kahi pon, thilthipna sangtah jong kanei pon, ahin. Nampi ngailut jal a hi social media lah a phunphun sanga te, tunia hi angai ngai lou toh chu thutah sei dia hung dingdoh kahi ne. Koima mai jong le pong khatin, nangho thing nimi, thing nimi lou, nangho jong le kho kasa lou, nangho jong le, nana mu jong le kho kasa lou, thupi kasa lou ne. Thutah sei dia kahung lut. Kei jong, ipi ham, kaphat kahin suh ong, masa kahi lou vang chu kaphat kahung kisuh ong ti dan ahi. Amasapen in, KSO General Headquarter ho a, itobang program nabol lou chunga kipa thu kasei in. Amavang public vang hi amin nai poi kati nom in. Ipi jeh a itobang kasei ham kati le, mipi hi kavet na le, ipi ham, hom jong hom in, chule dei bang kaginchat toh kakihou tobang jong ahipoi. Ipi chu le mi tam le hom na chu kaseina ahipoi. Tunia kahet mi, katahsan kasei thei mi li mi nga, MAM field kahet sun chu mi li mi nga kaphone le khatcha hung lung pouve. Ahipoi kache u te kati le, koiman atahsan lou tan den. Chuchu hile public movement hi koiman atahsan lou tina hita chu na. Ahivanga chu itahsan lou man ma chu ahipoi katina ahipoi. Public movement atiu hi, amasapen a public hi ipi ham ti jong hi ken kahet chen nom in na. Public nati uvin, nangho lungdei kasei lou jeh a chu lunghang ding ahi, public hi koi ham iti a le, public hi nangho nahi, kei jong kahi ahivanga. Tunia public kati pa hi na, ijou le confuse pha uvin nati. Jani, kum masa 2020 a, vale le pa chu tunia KIC a lamkai hung pan a le, public chu hekha talou, kei tabang society hi system a ding talou. Ahi jeh a chu public hi, public mention le public min tahsan talou society hi pa chu va boi hi in. Ken tunia hi lamkai ho social dia hung jong kei pon kasei nom pen nang hi poi. Ipi dinga hi phat seh le movement nei uva pat a hi. Movement hi nampi mina ibol jiji uvin, ahivangin district level a kho kha kha pon. KSO hihen lang, KIC hihen lang, ipi hihen lang, Kuki Inpi hijongle, SP toh DC level sanga sangjo politics i play thei lou ho hi kalungdon na pen ahi in. Thu la isei tam thei pon, isei tam, itam sei a le, hamdoh hina, huhdoh ding ti ngen ngen, politics a chu kipuh puh nalai diu, ahile, kichatna hi tu mana, ham ngam lou a, sei jong lou a kom ding ham, kei tabang, ima bol thei lou, ima sei thei lou, ima tong thei lou, public ho hin. Hitia hi mi lou lou a kom diu, nam ho bol bol a kom diu, tam tam, tam ta hi tai. I politics hi chan sei chu but vang lai hi, DC level a khen nai poi ti hi, lungthim tah a kasei nom in, hiche lamkai hon jong, report ibol nom uva, ni le don nom jong le kidebate thei u ahi na. Ajeh chu, kahet lou a kasei pon, kahet chen sia sia, confident tah a kasei ahi in, tunia mipi movement ati tah tah uva ahile, ipi ham mipi movement chu, mipi chu koi ham nahet nai lou ham. Mipi chu koi ham. Tunia KIC president ti pa jong mipi nahi chu na. Ahile mipi hilou khat ama chu mipi hita. Thing mi hita. Oh, phat lou, phat lou mi na. Tunia organization to lou pen chu. Mipi movement ti pa hi, itobang a kahet kit lou le, Pau Jacob Guite KSO president jong mipi movement hung bol jeng in. Hichu KSO ho man nasatah in dou dou in, tun KSO ho man mipi movement ti in. Akipah lou lou kahet nom in. Ajeh chu mipi hi supporter mi nei kihi in, thutah hile kiding ding, kipanpi ding, kisupport ding in, ima kibol ding hi jong ahi. Tua mipi movement amasa tah a nukha hi kei jong kahet them pon. SoO group ho jong chu tua, kapu Science a mo chu pu nang ahin sei jep tan. SoO le SoO lou toh chu mi pon. SoO group ho jong hi nangho toh hin mipi hin kivekop hin nu mo sei in lang. SoO group le CSO ho chu mipi vet dinga chu akibang chet a kigel, akikhi a kigel lou hin. Tunia nangho hi identity chunga nang isei chu le kakipah behseh, Pathen kathangvah in na. Kuki Inpi nang SoO ho toh attach hi pouve ati ngam nu. three one, one in three, apona kibang hi uvin na. Hiche pa hi mipi a dingin clarify hin bol uvin na. Tuni ka thusei khel hi, anunga action um jong le, ka thi jong ka thi tan uvin. Achu chu mipi, social media platform sanga tuni ka sei le. Sei di bo mai. Governor, aneo pen a, Governor in DC in phone ding, DC in KSO, KIC in phone le o, mipi chu, "Thipo, thipo, thipo," kiti le le, "Eh, bo mi, mo si, apa chu ni kigel," kiti le le, chu ka mo isi o. Kei tunia lamkai ho jong chu ka hung kai lou chu. Mipi le kibi kei kei mipi. Ka puna chu, social media ka phun chu. Eina, ka chi ka phun to te ba. Ka hung a, amun a ka hung phun tai la. Ti lou, ati lou ma. Ade. Ade. Ei thei le, CSO ho hin, thingmi mi ho toh ne lai ho hi, ahi lou le, kichi se le, sei chi lou ven lang, SoO group ho thu thu nahi lou va, nahi lou le, independent organization hi va le, sei ven lang, mipi support thei nahi vang, nahi lou vang, ei lou lam ho sei sia, tu jing a chu mipi ho hin mo ta na hi, mipi movement, mipi a lunghan pa nai sat sat bol a ding a hi chu ta bang hi, KSO a bol ni ta min a gel chana, um nalai hi na. So, chi se le si u ven lang, SoO ho lai ni lou jong le, KSO, KIC independent um ven lang, Kuki independent um ven lang, mipi hi, neokhat, na sei ho hi jui lou ven lang, na kiti no jui lou ven lang. SoO group te ho hi, amaho chu min chi tauvin te, atoh toh ding tong tauvin te, mipi toh, CSO te hi lungkhat a, khat a kichi khom thei lou ham ti chu, ka sei lou hi, abana na program hung kal te hepon, question debate hi jong te hepon, pi chu le, ka sei pa bang lamkai in jot ding ka lung hi. SoO ho toh nangho hi, SoO ho thu thu nahi uvem, nahi lou uvem. Khangsan tah a sei ngam lou na. Sei ngam lou va le vang chun. Ati bang bang chu la.